Bekkunore ju juar patturu turu arokko nuo videot. Te ecche olode robibar. Te mui video banangotte ole ekkena tomare mane stock market-o bepare hom ar digital marketing-o bepare hom. Te hingi hingi tumi molloi contact gurile, hingi hingi contact guri pariba. Digital marketing-o bepare judi contact guribar sode oi, hingi hingi contact guriba, siyeno mui tomare bangi dim. And tomar loi judi stock market-o bepare judi iye gorode oi, tumi age mui more call no guriba, stock market-o iye age, tumi siyen iye guri gurai. Digital marketing-o bepare ole more, mui tomare contact guri, more siyot proman fill up guri gurai more iye guri, mui idu lungi bogi, se siyeni iye guri gurai mui tomare contact gurim. Ar judi stock market-o bepare ole mui sin, mui ole pottomottun duri hongor, tumi age mo video-un sei sei sikko, sigi suga hingi trade lo puribo, hingi hi tumi comment goccho, comment guri gurai poredi te mui se comment ani puri puri te mui mane sidikken guri video banem, banei banai judi no bujode oi mui sidikken guri video banem, video banei banai te poredi te upload dim, tumi sinittun sigi sugai last jekke sigi puribago sekke aro comment guriba. Mui ene ene guri bujjong, ene ene guri bujjong, hidikken guri mindset gurim, hidikken guri hi gurim. Sin judi sigibar sode oi, sekke te mui tomare contact gurim udi ai, ei sekkene te. Ei sekke te bujei dim mindset ani hingi gora pore. Te bej hoda no hone, te video bo suru gorongor. Te judi video bo gom lagede oi, parile like goccho, share goccho, comment goccho, ar subscribe guri do. Te judi tumi mane stock market-o bepare ba binary ba forex-o bepare judi create guribar sode oi, description-anot link-an age, link-ani age, siyottun tumi iye guri pariba. Te video bo suru gorongor aide. Mui iyot 15 minute age, mui 5 minute gurim. Market-ani hi mui hingi hingi struggle mane strike gorong ai, mane hingi hingi market-ani sole. Up trend, down trend. Judi ikko dinot, ikkunu do ekkan circular nigili jattodi stock market-ot, SBI, hi honne, SEBI-ttun, tax department-tun option buy jigun agon, sigune bili 30% tax di pebak. Te mane hub mane harap oye siyen, hette bili harap oye onek, mane hi hom, 30% gelegoi hodogar, 70% o lab taide hodogar. 1000 tenga lab ole mane 700 tenga pebe udi 30% jiyegoi tenga. Te senette harap oye. Te mui swing trade, swing mui kono scalping bej no gurim, forex-ot gurim mui. Te ikkunu gurile swing trade gurim mui stock market-ot, mane swing-ot gurim udi ai, swing trade gurim udi, swing trade hiyani. Jemon swing trade ole uguredi jar, toledi ejer. Te ek polla market-ani sede ba ek polla target lobade. Saptaye judi tumi swing trade ole do sob somoi no pai. Swing trade gorode somoi saptabot 6 din, iya, 7 dine sapta 5 din do trade. Homedi 2 din otte 3 din, 2 din 3 din pele tumi swing trade pele tumi majo profit-tun tuli neje paribagoi. Ekkena quantity barene. Te mui swing trading-e gorong, mui se tomare bujei dong. Market-tan jemon iyottun degongotte market-tan hi uguredi jar. Market-tan uguredi jar, jar, jar. Ei jar do. Te mui iyot bujei dong, mui direct mark gurinei bujei dong age. Market-tan jabode ingi jabo, ingi jabo, ingi jabo, ingi jabo, ingi jabo, ingi jabo, te ingi jabo. Te ek polla bem macche ekbar, dibar, tinbar. Te tumi mone guri do sob somoi judi ekbar, dibar, dibar poredi judi beppo tinbar maribo. Ekbar, duibar, tinbar. Minimum tinbar marede de. Tinbar poredi serbarot sej oyon noi, serbar mari murai pachbarot sej oyon. Mui jedok din market-tan sangor aide. Te iyot tumi edokken guri jar doi, edokken guri jar. Ek polla mari puriye, te di polla macche. Te tumi mone guriba de hi iyot arek pal maribo. Te tumi iyot ikko zone mark guriba, zone mark guri gurai ingi, ingi iyot touch guribo, iyot ikko green candle o jebogoi. Ba hi honne 5 minute-ot green candle o jebogoi. Te iyottun tumi trade loba, iyottun swing trade, iyottun trade loba. Te i beppo ingine map guriba, mari, ya, tago. Iyen loba, iyen loba, lolai, iyottun ingi loba, ingi loba. Te target-tan iyottun, jiyottun trade loba, tolettun, jittun uguredi jar sittun idu mark gora eba, ei sidu song target eba. Te 1:3, 1:4 rai pare dede. Te ei siyen honne swing trade, jemon iyot degei dong tomare. Higher high, lower high, higher low, lower high guri degei dong. Jemon ittun degang tomare. Ittun dhurinei ecche de markettan lower low, higher low, te higher low, lower high, higher low guri ecche de. Te ekbar oye, dibar. Te iyot ekbar oye, dibar oye noi. Te mui ebaredi ekko jun judi iye gorong iyottun, edak iyottun, inge jun iye gocchong. Te jun guri gora iyottun red candle oye ibet, mui entry luyong iyot. Entry luyong. Iyot red candle oye do, entry luyong iyot. Te entry lulai SL lo rageyong eda madabot. Te target rageyong, target rageyong hi patte beppo ekko ittun dhurinei ecche do. Te mabilong same to same, sittun dhurinei sittur toledi uguredi jeyegoi, tadrup same to same. Te target mor idu song roi, idu song target. Te ei sedokken guri trade lo porede aide. Te dago ekka guri bojei dong. Te target 1:3 pela, 1:2, 2.32 aide, 1:3 pela. Te siyani guri aide. Te iyot ole stock market-ot degilung. Te forex-ot do sole, forex-ot no solede noi, dojjo dhora pore hintu. Forex-ot jemon mui gold-ot jang. Ecche do market-tan bondo. Gold-ot jang, gold-ot je jai. Tomare degangor. Forex-ot do trade guri pariba. Bitcoin, te gold-ot do degei di parong, ar Bitcoin-ot, mui Bitcoin-ot degei dong. Te tomare swing trading e goron. Swing mane hi? Hoda hoda sideway market oye, sideway market-tun eboredi mane toledi jebo gole, uguredi gele jebo goi, toledi gele toledi jebo goi. Ei sini honne swing trade. Jemon udahoron dong mui tomare, iyot so. Iyottun dhurinei ekko box banang tomare. Ibe ekko box oye, sideway market iyot royede. Te sideway market ittun dhurinei swing trade guribar sar, ittun dhurinei toledi ecche. Te toledi ecche, tomare degang. Ittun dhurinei hi hocche de, toledi ecche, inge ecche, inge uguredi jeye, inge jeye. Ekbar oye, dibar oye, te arekbar do jebo noi. Te hi gocchong mui, siyot judi mui swing trade judi lobar sange oi, te tago tomare degang. Te iyot mui hi gocchong, ekbar, dibar, dibar swing gocche, te tinbar, tinbar arekbar guribode parapang, te mui iyot mark guri rageyong. Ingene mark guri rageyong. Te tadrup siani guri jeye. Tadrup siani guri jeye iyot. Te judi ittun red candle ecche iyot, iyot judi entry lodong, iyot book guri parlungun. Te arokko minimum mone guribade hi di polla. Di polla, otte tin polla. Hodar hodar iyot ek polla gocche, di polla gocche, tin polla. Judi tin polla, tin polla, tin polla porede, ser polla, mane ser polla judi jaide oi, breakout guribo budi, mane breakout obo budi ai. Te sob somoi mone guribade hi tin, dui polla, te tin polla. Te ekbar oye, iyot ekbar oye, te toledi ecche. Te aro je SL one patte uguredi jeye, ar iyot ekbar oye, iyot judi entry lodong mui, hodok point pelungun sa. So, 1 is to hodok pelungun. Target-tan eda uguredi ba eda ei candle-lo iyot. Te target mui ei swing-o luyong eno je swing-o luyong, se swing-o target-tan long aide. Ittun dhuri idu, te ibe mile nai sang. Te ittun dhuri idu mile, sittun uguredi jeyegoi, te ittun dhuri idu. Te mo target-tan judi idu banei dong, idu. Te 1 is to 3, 1 is to 4. Te 1 is to 4 hole tomar hodok dollar ejello. E sini hole swing trade, swing trade e sedokken guri goronne aide. Te judi video bo gom lage de hintu subscribe guri do. Ikkunu degem olode stock marketot, Indian marketot bebareyo degei dong, ar forex marketot iya Bitcoinot o degei dong. Ekkunu tumi sin toma ugure tumi sigi sugai tumi hingi hi guriba, sigi pariba, gom gom iye ebo. Te ekkunu olode degei dim mi tomare. Tumi judi digital marketing guribar sode oi, mo loi contact guri pariba de, hingi contact guriba sin bujei dong. Da Changma Trader ba mo profile-ot sumibagoi. Te ei video gun sele sei paribagoi, onek sibar video agon iyot. Te iyot dege bade hi, iyot iye agon. Instagram ID, Facebook ID, sini siguno follow guri pariba. Te create guri parale Dhonno, Zerodha, Angel One. Te bego lastedi iyot agede digital marketing, ei ye. Digital marketing, i guri gurai iyot click guriba, click guri gurai form an fill up guriba godi. Iyot click guriba, te iyottun form an fill up guriba, to nangan diba, email ID bo diba, gender bo diba, mobile number bo diba, date of birth bo diba, te Instagram thele Instagram ID bo diba, te Facebook ID thele Facebook ID bo diba, te state and city diba, te tumi judi guribar pone oi digital marketing guriba, digital marketing guribar pone oi digital marketing yes guri di diba, submit guri diba. Te mui tomare ei mobile number bo loi mui tomare contact gurim, contact guri gurai te tumi mo loi hoda hoi pariba. Judi digital marketing guribar pone oi de oi. Ar judi stock marketing guribar pone oi de oi, ba forex ba binary guribar pone oi de oi, tumi ei video gun siyo, ei video gun seleo tumi sigi pariba. Mui mudi hone sigi nw pariba, mui hingi hingi psychology lagang sini degi degi tumi sigi pariba de ade. Te bej hoda nw hone video bo iyot thum guri dilung, bekkunore juju ar patturu turu janene mo video bo thum guri dongor aide.